Malawian Cameras anthu ndithu adabwitsika kwambiri ndi oyimba uja Joseph Nkasa amene ananenetsa pa TV nthawi amene akupanga interview ndi Jawab Chakaza kuti andale ndi amene amuononga ndipo wasiya kuimbira andale ndipo amayimbira andale ndipo kwapembedza ngati Mulungu koma kubwezedwa chipongwe ndipo andale ndi amene anapangitsa kuti azioneka mwamphawi choncho andale ndipo anawasimba ndithu andale ndithu mchaka cha 2021. Anyway, panopa ku BICC kumene kuli convention ya MCP mkulu ameneyu ndi amenenso wapekanso chinyimbo ndipo wakamba sitikudziwa bwino nyimbo mwe ayena mwayiwonera kale koma kuti tuli chakweza chino ndi David etu nde anthu adabwana kuti tangoyamba kusapota asogolera andale ndi pamene kariya yanga ija inaonongeka. Yes, kwambiri. Ndinaononga zinthu kopya ndipo ndimachita regret usana ndi usiku. Ndale taimbira anthu kwaimbira ndi mtima wachiona kuti ndikuimba chinthu ichichi mwina patha kukhala mphoto koma andale munthu andale ndi munthu osayamika. Nyumba za sirikali mameka famu akatundu mbangala ngombe ya zitobo nzambiri ndale zandionongera sogolo langa ndale zandisiya munthu osaukisa kwambiri ndale zandipanga kukhala pamene ndili pano tatamanda asogolere aja ndale ngati Mulungu kwapasa mayina kusindika kuti uyuyu atokhawa kuti pomaliza ubwezera chipongo. Watu wose ndikakuteu mafasiza kwena kukukikakuteu kongoleza nifindika okonda aluso mangalango ya zitobo. Mwelewe kuti panopa ndikamakhala yonchi kundusa koza ndale ndimaona kuti ndinalakwira wachikulire kwambiri mwine wa lusoyi chifukwa kwambiri kumwambako chifukwa Chawera